Pyramid Communication. Yeah, collectif Racine. Yes. Adukonue dɔmɔtɔlɔbo adukonue adukonue dzimelebo adukonue adukonue dɔmɔtɔlɔbo adukonue adukonue dzimelebo adukonue. Jẹ́ iná gbẹ̀tọ́ nínú adásí kọ̀ọ̀kan ní ŋuti lẹ́bàá mẹ́síkẹ́ bẹ́ẹ̀ lọ́n wá yẹnyẹ wòwú la gbẹ̀tọ́ bẹ́ẹ̀ tàmẹ́dẹ́ ogo. Yomanola nyakaba, nyakaba. Agbetomatɔla yomanola nyakaba. Mama yole nukeno, yenyunola wowo. Yela sodoke wotasina obibo. Ama yole nyama yambara mama. Okwekala nukenami. Amatomatoma. Nèkpɔna nu hafi wova dzɔna eye nèkpɔna amewo ƒe susu. Ewɔ nuku nam. Nàte ŋu agblɔ ame si nènya nama? Nye, nyemese egɔme. Enyo, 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 enyo. Hẽ, kpɔ nu si nedzɔ egbea. Nyɔnuvia fi nane. Ewɔ nuku nam. Nàte ŋu agblɔe nama? Me kae nènye? Gblɔe nam. Le nyateƒe mea, nyemenya o. Nu si menye nye be metso du aɖe me si dekɔnu sɔgbɔ le. Eye mamanye nye vivimenukpɔla. Nyemedze si nɔnye o. Eku esi mexɔ ƒe 4. Esia wɔ nuku ŋutɔ. Ɖe wòate ŋu ava eme be mamawo atsɔ nunana sia na woa? Nyemenya o. Ɖomahi. Ne melia mekpɔna nu sɔgbɔ. Mekpɔna gbɔgbɔmenuwo. Azɔ, nu ka nèdi be yeawɔ kple nunana sia fifia? Naneke o. Nu ka mate ŋu awɔ kple nu ma fifi? Naneke o. Enyo. Esime míeli sesĩe koa, kuxi aɖeke mele ema ŋu o. 비슷한 거가 만들어야 돼. Fia kple srɔ̃a nenɔ agbe tegbee. Dɔkta vivi ka vinya le? Dɔkita, a, ye ŋutɔe ma. Aƒetɔ nuɖuƒea le nua godo. Mate ŋu akpɔ vinya? Fifia mea, ewɔ nɛ vie eye wòle ɖiɖim ɖe eme. Mesusui be eli nyuie. Ŋgɔgbe dodokpɔ siwo míewɔ na fiavia ɖee fia be naneke megblẽ le yametia me o. Tagbɔ megblẽ nɛ o eye meɖo tsitɔtsitɔ aɖeke o. Magblɔ be ele nyuie, naneke megblẽ le ŋuti o. Agbetɔ zi ɖeka ko atrɔ zu gbemelã. Fia bubutɔ, nènya vovototo le ŋutilã kple gbɔgbɔmenuwo me. Le ŋutilã mea ele nyuie, vɔ le gbɔgbɔ mea, fia bubutɔ, ɖo ŋuti mele asinye o. Dɔkita, ye vinye nyɔnuvia ya ɖe, ele sesẽa? Ele fɔfɔ ge nyuie, vɔ fifia mea, etɔtɔ vie. Mele gbe tem ɖe dzi na wò be ele fɔfɔ ge nyuie, ele be míana ɣeyiɣi vi aɖe. Vinyewo le egbɔ kpɔm eye wona menya be nu sia nu le yiyim nyuie. Mate ŋu anɔ anyi via? Miate ŋu anɔ biro nye me be ne woanɔ gbɔ kpɔm. O, Mawu. Nènya nu si dzɔa? Fiavi ŋutsua trɔ zu gbemelã. Gbemelã? Menye nyee le dɔ ma gbɔ kpɔ ge o loo. Wɔna aɖeke mele nuwò loo woanya anɔ mɔ kpɔm na o. Wokple amegãwo le dzia fifia me. Wole fiavia gbɔ kpɔm. Enyea? Mawɔ nu ka? Neto tanye. Woagbɔ dzi ɖi. Mese be wowu ŋudzɔla ame eve oa? Eye wogadi be yeawu ye ŋutɔ nɔvia, fiavinyɔnua. Ɖɔkita, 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 egatrɔ zu gbemelã loo. Enyo, mekpɔe be egagbɔ va eɖokui me. Azɔ, nu ka wòle be míawɔ? Mesusui be miaɖo la kplɔe yi aƒeme be ne wɔna ɖe lia, miawɔe hafi wòagava sesẽ ɖe edzi. Míakplɔe yi aƒeme, fiasã mea? Mekpɔ nu siwo wòwɔa? Hã? Ẽ, Daddy. Mikɔe dzo le afi sia. Mele gbɔ kpɔ ge. Vinye, nèli sesiea? Ẽ, nɔnye meli sesie. Daddy, mikɔe dzo le afi sia, nye ŋutɔ mele egbɔ kpɔ ge. Eƒo asi nam wu nu sia nu. Meɖe kuku nɔ, Daddy taflatse. Le miaƒe nukpɔkpɔ nu, nenye be tɔgbuiwo do dɔmedzoea, nye biabia nye be, nu ka ta fiavia? Elabe nyemeɖo ŋku aleke, afi ka,. Eye gbe si gbee fia ƒe ƒomea wɔ nane hedze agɔ le tɔgbuiwo dzi o. Nɔƒo nu nyuie fia bubutɔ. Ne míatrɔ ayi megbe akpɔ nu siwo le dzɔdzɔm mea, mía katã míele kuxi me. Mesusui be míeɖo la kpe trɔ̃nua. Menye fifia o. Do ŋgɔ na sia, medi be mabia fia bubutɔ be aleke fiavia fɔ ɖo gbã. Tso esime míegbɔ va, ele nyuie. Eŋutɔ tsa le dzia. Fia bubutɔ, ɖe míate ŋu aƒo nu kplia? Míaʋeawo míedona lo be ame si ne le dua gbɔa, ye nyana ale si dua le ame gbɔm. Mina míase nu gɔme tso egbɔ fia bubutɔ. Nyateƒe amegã katã. Amegã katã gblɔ nyateƒe. Míehiã be míabia nu me fiavia, fia bubutɔ. Va yɔ vitɔ va nam, yɔ fia bubutɔ. Vitɔ, mía tɔgbuiwo ƒe mawuwo mele asi ɖe ge le nu o. Míele nu sia nu wɔ ge axe mɔ ne sia. Mi mele anyi nɔ ge kpo o. Mekae? Bubutɔ, enye wanigae. Ge ɖe me. Fiavi bubutɔ, tsitsiawo bia be yewoaƒo nu kple wò. Aɖaŋuɖela gãwo le Mambila fiadua me. Medo gbe na mi. Míexɔ gbe. Nye fiavi, míaƒe dukɔwo le nu si dua gblɔm, ale si wodia. Vɔ míawo abe fia kple ame tsitsiwo le Mambila dua mea, mí mate ŋu anɔ anyi naneke mawɔmawɔ o. Mí menɔa teƒe hafi nu si na dzɔ adzɔ o. Wò ŋutɔ tutu dzie wòdzɔ ɖo. Azɔ gblɔe na mí le nyateƒe me nu si ne dzɔa ana be mía katã le afi sia míanya nu si míawɔ be míakpɔ nuɖoɖo na esia. Fia mía fɔɖoƒe nenye be ehiã, míele to dzi. Nye ame tsitsiawo meda akpe na mi. Le mɔdzi etɔ si me yina yameʋudzeƒea, nye kple nye kɔmpania míedo go aɖaka aɖe. Enɔ mɔa ƒe dodome ale be mímate ŋu ato xa ayi o. Agbagba ɖe sia ɖe si ŋudzɔla wɔ be yease ɖe aɖaka ɖa le mɔa dzia medze edzi o. Tukpe gbogbo aɖewo lɔ aɖaka ma to nye ŋudzɔlawo ƒe asi me gake mewɔ naneke nɛ o. Nye ŋutɔ mezɔ yi va ka asi aɖaka ŋuti. Enumake aɖaka ʋu ze ɖeka abe ɖe wònɔ te nɔm kpɔm be mava ka asi ye ŋu ene. Mekpɔ aɖaka me. Tsitsiawo nu si mekpɔa ɖo vɔvɔ̃. Mekpɔ nyɔnu ame adre amama. Wolé ʋedze fɛ̃ ɖe asi. Wo katã wonɔ ɣli dom hena hlɔ̃biabia. Wo katã wowɔ klobototo. Eye enumakea woƒe ɖekawɔwɔa trɔ zu adzidzɔ gã aɖe si va gbã ble ŋkume nam. Esia katã meɖo ŋku. Gake meɖo la gblɔ na mi be ŋusẽ vɔ̃ɖi aɖe ɖo menye si to nye kpɔkplɔ te. Nyemete ŋu ɖuna dzi o. Ŋusẽ vɔ̃ɖi sia fofonye ŋusẽ vɔ̃ɖi sia le aʋa wɔm le menye. Aleke mawɔ? Esia nye nye ŋutinya. Nyɔnu ame adre lé ʋedze ɖe asi. Fia bubutɔ, anyo wu be míakpɔ Zakunta. Eya ɖeka koe anya nu ku ɖe nukununu sia ŋu. Meda asi ɖe amegã Gbaku ƒe nya dzi. Mele yeƒe nya si katã wògblɔ fia dzi. Nu si míedze ŋkɔa nye nu si to mía amegbetɔwo me do. Ta míeɖo la kpɔ Zakunta. Eze nwanyị nwanyị kibi ya. Ya na. Ah. Ah. Obi. Ogidi. Eze nwanyị. Agbara nwanyị. Ya ya. Yeah. Mmụọ mmiri. Ah. Ogidi. Gbɔgbɔ vɔ̃wo le xlã ƒom. O gidzi. Migblɔ na fia be meva ɖo. Yi ɖayɔ trɔ̃nua va nam fifia. Nana wòanya be titiawo le te nɔm kpɔe. Fia bubutɔ. Ƒe gbogbo aɖewo va yia. Tɔgbuiwo gã, amegãwo le lu, nye fia, na Mambila fiaɖuƒea. Eɖo akpaku gbogbo aɖe siwo ta wòdo se be womeɖo la dzi bena vi le dua me o. Ewuna ɖeviwo eye wonɔwo hã le gbɔgbɔwo ƒe avɔ me le kua ta hena kɔnu xɔmeneme. Hei! Eye wòva va eme be nyɔnu ame adre wodzi venavi, wo katã le gaƒoƒo ɖeka me. Le nukpɔkpɔ gbɔlo mea, wokpɔe be enye nudogo ɖe nu ŋu. Gake Mawuwo le nane dim. Wome nɛmɛɛ. Wodi be yewoakpɔ be ɖe fia atɔ tsi afiatsotso na nyɔnu manyaɖeke siawoa? Gake o, ete gbe ɖe edzi. Ete gbe ɖe edzi be afiatsotsoa ɖo la va me. Eɖe gbe be woatso kufia na vɛdze mawo katã. Ame aɖeke o, ame aɖeke mete ŋu tsitre ɖe eŋu o. Womenɛmɛɛ negbe nyɔnu ɖeka koe tsitre ɖe fia ŋuti. Etsitre ɖe fia ŋuti. Ame aɖeke mele gbesɔsɔ anya nu si le dzɔdzɔ ge ɖe nyɔnu mawo dzi o. Ame aɖeke o, tɔwò ŋutɔ gɔ̃ hã si do ŋgɔ na wòa. Gake Eze wa Mary tsi tsitre. Bubutɔ, menya, menya esiawo katã. Evɔa, nye ŋutɔ meva tsɔe ke esime meva eye metrɔ na wokplɔe va Mambila dua me. Mesusui be ekpɔ dzidzɔ geɖe ɖe ɖoɖo si mewɔa ŋu. Fia bubutɔ, nèdo taflatse nɛ. Gakea, mebia tso egbɔ be wòana tsɔtsɔke o, eye gbea, ena gbosafli hena vovo na dukɔ si le Mambila. Nèɖo la de ta agu nɛ hena tsɔtsɔke ɖe wò agbe ta. Ɖe viwò ƒe agbe ta. Eye ɖe dukɔ ƒe agbe ta le Mambila. Mele se me be fia nade ta agu na ame siwo kplɔm wòle o. Eze woame nye akameti na fia Zinga kpɔ o. Esia li hafi míedzɔ. Fiatenɔlawo dze na bubu. Mienya vɔ gakea, fia fiawo yɔe. Tohehe. Tohehe na nu trama age ɖe dzɔdzɔme si womekpɔ dzɔ me. Esia tae míele afɔku me. Fia bubutɔ, fia nyui ɖe sia ɖe, fia nyui ɖe sia ɖe ɖo la wɔ nu sia nu si dze be wòakpɔ eƒe dukɔ ta. Ɖe kuku nɛ hena tsɔtsɔke. Esia le vevie. Ele nɔ be nàyi agogo ƒe yɔdokpe dzi. Esia anye agbagbadzedze ƒe mɔzɔzɔ. Nu ka ta? Enuwo le ŋɔdzi do ge na wò. Esia ya nye saflia si míatsɔ trɔ le aklia. Waniga, tsɔ tua va, tsɔ tua va. De, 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 de. Enyo, tso egbɔa, tso egbɔa. I say, who will save our life? Who will save our life? Nu kae le zɔzɔm? Eteƒe mebɔbɔ, fiavia, ele ame sia ame wum. Dzata mate nɔ du dzi wòanye avu koe le nya me o. A, nu ka be du ʋum miele? Nu ma koe le mia nyama? Ɔdike, Hã? ɔdike, mekpa ame ɖeke o lo. Ɖe nyea do go le eme. Ke naneke mele mia si ne miayɔ wò dee sia. Hei! Ke mi menya be abe ame tsitsiwo enea, mieɖo la ɖo nu vi aɖe le golo me si ke miatsɔ nɔ du aɖewo tim oa? Hã? Dãbaɖi mate ŋu awɔ naneke na klo ƒe dzime o. Ao, mi medze ve le kɔƒe ya me o lo. Mi ɖe asi wòava ɖe nu si wònye afiam. Mi mede ve o. Hei! Hei! Ɔni mi dze. Mawuwo be tatɔ. Mi ɖe asi wòatem kpɔ. Hei! Dɔ bliba be dɔ bliba. Hei! Dãbaɖi mewɔa naneke na klo be dzime o. Gbetekpɔtɔ meyɔna gbete o. He, nedzo! Do wò asiwo ɖo ɖa, tɔsisi ƒe fiavia. Do wò asiwo ɖo ɖa. Ɖe nèŋlɔ be ame si nyea míaƒe tatɔ, ele be nàɖe ɖokuiwò eye nàɖe míawo hã. Míenɔ te kpɔ wò dɔdeasia bubutɔ. Míabe bubutɔ, míawo katã míele asiwò nu kpɔm. Nu kae ma o? Ƒo nu hafi game nayi. Va ɖo ɖe tɔwo dome. Míele mɔ kpɔm na wò bubutɔ. Menya miawo katã, miawo gbogbo vɔ̃ɖiwo. O nye Mawu. O nye Mawu. O nye Mawu. Drɔ̃e kawo nye sia menɔ kuku? Nu ke le dzɔdzɔm? Nu ke le dzɔdzɔm? Dɔla ame adre eye kpekpe ame adre kea. Oh. Woyɔm, woyɔm be fia. Bubutɔ. Nyateƒea? Wo, wole te nɔm kpɔ nye gbeɖeɖe. This is not good. Tɔnyo, mewɔ ɖoɖo be madzo lo. Nu siwo le dzɔdzɔm le afi sia wɔ nuku. Ne nyemagblɔ able mi oa, meka nu si xɔm mele le fiasã sia me. Nyemegadzi be maxɔe azɔ o. Ele nam be mawɔ nubu be gbemela natsɔ mawɔ eƒe nuɖuɖu. Ɛhɛn, ee, ɖetugbui, ɖo ŋku ŋkɔwòa nam la. Lawɔe. Lawɔe. Ɛɛ. Aa, na magblɔ na wò. Tso gbe si gbe wodzi wò ɖe anyigba sia dzia, Mawu yra wò xoxo. Eya ta nèɖo la nɔ ɖoƒe kɔkɔ aɖe. Aleke nèfɔ ɖo? Mefɔ nyuie. Sukuvie nènyea? Ɛɛ. Ɛɛ, xɔ nene. Kɔledzi be xɔ ve. Ao, medo ŋusẽ o. Mesusui be menya wò nyuie. Tɔwòe nye amegãdzikea? Ɛɛ. Amegãdzike. Ee, mikpɔ nam ɖa, ke amegãdzike dzi nunya kɔkɔ sia. Ee, va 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 male wò kpɔ. Ɛɛ, igoe dzi ɛ ɛ ɛ ɛhɛn fi ka nɔ ɖe? Ele. Nènya kpɔkpɔ ale gbegbe abe ye ke. Azɔa, nàdo gbe na tɔwò nàgblɔ nɛ be yekpɔ exlɔ̃ akata. Yo. Ã? Akata ŋutsu sesẽa. Yo. Le Mambila. Nye nye ya. Ã? Eye se yi edzia? Nye ŋutɔ megbɔna ɖe egbɔ kɔsiɖa sia me. Ɖe tawò. Nènya? Na mayi nya ŋutɔ dzi zi ɖeka. Nye le fia si gbɔnɔ nye ge. O, e, menye ŋutɔ tsã vɔ. Esi mele nu ƒom na wò fia, nye nye fia. Eye abe fia, fifia mebe fia, nènya, me, meɖe srɔ̃ vɔ loo. Vɔ abe fifi mebe fia, mehiã ɖetugbi nyakpɔkpɔ, kɔŋkume, dzeaɖaŋu, xɔ hehe. Mate ŋu, e, magblɔ ko ne be yele kɔledzi be xɔ vee. Ɛ, mate ŋu ana be nàwu sukua nu. Eye ne le wu nu vɔa, maɖo ɖo ɖe aŋlɛ si yevuwo de. Amerika, Jamaica, kɔvie, afi sia afi si nèdi le xexea mea. Nu ka kpɔm mele ya? Me, me ka kpɔm mele? Kpɔ ɖa, le, le, le nya me ma, le nya nu yi, le nya me yi wònyea? Nu ka wɔm le le kpla kata? Menya ŋutsu mɔ. Mikpɔ ŋutsu sia ɖa la. Ɖe mekpɔ le. Naneke menye o la. Ŋutsu ma ŋuti lɔlɔ̃tɔ ɖoa nugbegblẽ wɔla ye o. Nu ka wɔm le le kple? Ɖe wòli hafi meyɔ oa? Eye yɔ oa? Kpɔ, kpɔ, kpɔ wòlé aha ɖe asi le tsatsam. Amegbetɔe nye ma. Míenya be ahanomunɔ wònye, woame nya. Le, le, le to ɖo ŋutsu ma wòtrɔ ŋutɔ me kɔ dzi le dzɔm. Ŋutsu ma kpɔm le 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 gama ɖe gbɔgbɔ vɔ̃ ye. Me, me, medze be eɖo la nɔ ame dome le du ya me o. Ewɔ, ewɔ nu gbegblẽ sugbɔ le kɔƒe ya me. Azɔ tutrɔ na dzo le gbɔ. Nu kae nèwɔ nam le du sia me kpɔ? Nu kae nèwɔ nam le du sia me kpɔ? Nèdi be yeagblẽ nu me nam a? Nèɖoe be yeagblẽ nu me nam a? Enyo. Dzo le gia nenema nyo mayɔ fiɔ nɔ. Na magblɔ nɔ. Mele nu tu ge kple wò lo. Mele nu tu ge kple wò. Magblɔ be medze nututu hã kple wò xoxo. Nènya be nyee nye fia si gbana eye menye ŋutɔ tsã vɔ. Kpɔ ɖa, magblɔ nɔ mete naneke wɔ gbe nam o. Akata. Kpɔ ɖa, woyɔ be akata le busu be yele kata vɔ ma mate mahe o. Madrɔ̃ wò le anyigba katã na magblɔ nɔ. Kpɔ ɖa, wò ya èwɔ. Ne medzo le via via wò wò ŋutɔ le akpɔ enu yi dzi adzɔ tɔwò le ŋkɔ nye kple wò be ŋkɔ se be. Akeka nèle nane dim. Akata le busu be yeate ŋu awɔ nane. Wò ya gbɔ dzi ɖi ne ne ga yi me me meɖee fia vɔ ko ɖe le anya bena ɖe womeyɔna be Akrika gbɔ loo. Ema tse awɔ gbidrakpe ma va nɔ te ɖe wò tɔgbuia ŋuti koa, edzi le mia dzɔm be yewo ŋɖe wɔm. Nu si dim nèle mele wò fia ge. Ne woafia nua, Akrika menye wòe o. Ŋgba va ba ha nya ne menye oa, maɖe ɖokuinye fia wò. Nyametsotsoae nye sia azɔ. Miadoe la tia be yewoanɔ anyi alo miadzo. Fonye, fiavia, mi mate ŋu atsɔe be nu gbegblẽ wɔla o. Menyee kpɔ eye mele nye ge hã o. Nu si le dzɔdzɔm ɖe dzia menye eƒe vodadae o. Anyo na miawo be miayi edzi kpɔkpɔ dzi alo fia nasee. Mitie be yewoanɔ anyi alo miadzo le fiasã me. Ne fiavia manu ʋu nam oa, ke manu ʋu na mia dometɔ aɖeke o. Taflatse nye fiavi, nye fiavi taflatse. Nye fiavi, taflatse, mexɔ ŋkɔ na esiawo katã, eye medo ŋugbe na wò be magava eme azɔ o. Anyo awu. Gbedeasi sia neyi na mia tɔ kpɔtɔeawo, eye miatrɔ yi fiavia gbɔ fifi lae. Nu ka miame vea mi le wɔm le afi sia? Mi yi fiavia gbɔe. Mèganɔ te na anɔ nya siawo biam o. Menya nu si le dzɔdzɔm. Ne le ŋutiwò ko va ge ɖe eme míakplɔ ɖo. Míedo gbe fiavi. Ne miewɔ vɔa, miayɔ nɔvinye nam be wòava ne míaɖu nu. Yo míese fiavi bubutɔ. Mabila le gbagbam. Meke ate ma xɔ nɛ. Wòe nye ame si tɔgbuiwo tia. Eye saflia le asiwò. Saflia le asinye. Safli ka? Nu kae le gbagbam? Mambila. Ŋukpekpe kae ava xɔ zi le Mambila? Eye wohiã ame maɖiŋu abe nye ene be kpeɖeŋu. Hɔ, nyemeɖo naneke awɔ na Mambila le nye agbe me o. Ha, o, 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 o. Wodi be yewoawɔ nu si wowɔ na mama nya nam. Gbeɖe o, gbeɖe, gbeɖe o. Ha, drɔ̃e sia, drɔ̃e sia kea? Wɔ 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 ya ma ma mate ŋu anɔ du dzi nenema o. Akrika, nye nye ŋutɔ ya la. Ɖe tagbɔ le gbegblẽm na wòa? Na magblɔ nɔ, nèsusui be ɖe medi be mawu ahanumunɔ dɔ ɖeke mawɔtɔ abe wò enea? Kpɔ ɖa, Waniga, woyɔ be Waniga ta esia ya le nɔa go yim. Mieyɔnam be ame maɖinu, vɔ magblɔ nya ɖe nɔ. Ne gbava wɔ ŋda nɔ be woatsɔ nu ɖeka na nye kple wò. Niga, Waniga egbɔnɔ ŋku nɔ gbe nɔ ale le gbɔnɔ nɔnɔ gbea. Le ese me, woyɔ be Waniga ŋusẽtɔ vɔ mete naneke wɔ gbo. Mete le lã xli le gbo. Enyo kpɔkpɔkpɔ nyɔnuvi yiwo wobe miave dzi vea. Waniga ŋkeke tɔ ŋutɔ tsa me nyɔnuvi ŋutɔ tɔ kpɔ gbo. Vɔ le ɖokuiwò yɔm be Waniga. Akrika. Wole niga ma ɖe gbe le lãme nɔ ne menye oa, magblɔe nɔ. Aʋa ma me Waniga vavãe wònyo. Akrika. Gbe ɖeka hamumu wò vivivo sia le deo ge nya me. Le kpɔŋui gblɔm melea, Waniga ne nyemagblɔ able wòa mia nu eme kɔ na wòa? Le be mewɔ. Kpɔ ɖa, na magblɔ nu ɖe yi mekpɔ nyɔ nɔ. Meɖi naneke o. Ne nye nye fia, fia, fia ɖo la, e, mada wò ɖe akpa ɖeka le nya ma me. E, eme kɔ na wòa? Kpɔ ɖa, e, e, nyɔnuvi ma yome dzem mielea, ele asinye me. Mate ŋu tsɔe ne mi. Waniga menya glitoto ŋutinya. Alo va lo, Nyemeɖo ahamumu ɣeyiɣi abe wò ene o. Menɔ anyi kple nyɔnuvi ma le dugã me eye mewɔna business nya kple nyɔnuvi ma. Gbɔnye ye wònɔ. Akrika. Metrɔ va kɔƒe ya me eye me business nya dze anyi. Eme kɔ na wòa? Ɛhɛn, enyo. Waniga meɖe kuku kplɔ mi ne fia. Azɔ dzo le afi sia. Be maƒo nu nɛ fia ku ɖe nu ya ŋu. Ekpɔ ɖa, Waniga le be ye le nye kɔm do ɖe dzi. Hey! O, ɖe asi kpɔe, ye ŋutɔ bu se be yeate kɔm do ɖe dzi. O, esu na wòa? Da asi ne nye azɔlia. Yeƒe fie kekena. Ɖo to ahanumunua eye miatrɔ dzo yi fiasã me. Esiae magblɔ na wò. Wòya tɔgbuiwo ƒe ame dɔdɔe le nyi. Nyɔnu gbagbe. Mexɔna se blɔ, enyo ŋutɔ. Eme kɔ na wòa? Fifia, fiwo ya, kɔm yi fia gbɔ. Eme kɔ na wòa? Hã? Ne mekɔm fifia yi fia gbɔa, eka wò ŋutɔ. Kpɔ ɖa, nya eme le fia kplɔ gbɔe vɛ. Kpɔ ɖa, Akrika zɔ. Kpɔ ɖa, le yɔnam be ahanomunɔ. Le gblɔ nɛ be nya ku ɖe ŋuwò. Le ŋlɔ be be tɔwò nya ahanomunɔ va yi. Etɔwò nya ahanomunɔ le kɔƒe ya me va yi ame sia ame nye. Eme kɔ na wò. Menye nu yeye wònyo nɔ be lakpɔ ahanomunɔ le mɔ dzi o. Egbea Akrika dza le eʋu fafɛ xɔasi me ɖo gbe. O mikpɔ ɖa la, Akrika ya wokɔ yina ʋua me zi be fiɔ ne Akrika le xɔasi ŋutɔ. Eya nye medza ŋlɔ be gbeɖegbeɖe o. Vɔ ne wɔ blewu blewu blewu. Fia bubutɔ, ŋkeke etɔ̃woe nye esia. Mi mese naneke ku ɖe adoko be mamlɛvi si tia gbea ŋuti o. Menye be ɖe nyemate ŋu akpɔ ɖokuinye ta o. Vɔ ɣeyiɣi si me míenɔ sesĩe abe aʋawɔla gãwoa, eyome didi. Mina míakpe ŋutsu kalẽtɔ sesẽwo elabe menya be woate ŋu awɔ nane. Mi mate ŋu agblẽ míaƒe aziwo ɖe asi dzo o. Meda asi ɖe nyawo ma dzi. Ele na mi be míazã mɔnukpɔkpɔ ɖe sia ɖe. A? Nye fia. Nye fia. Míetsa le teƒe sia teƒe gake mi mekpɔ ŋuɖoɖo aɖeke o. Ame aɖe ɖo la nya. Ame aɖe ɖo la nya nane. Míewɔ míaƒe ŋutete ɖe sia ɖe gake ame aɖeke mena mí ŋuɖoɖo nyui ɖeke o. Negbe akrika. Ahanumunɔa. Egblɔ be yedze si ɖetugbia hafi yeƒe adɔ ava gbã. Egblɔ esia tɔxɛa. Esia ɖe ame dzi kpɔtɔ. Taflatse fia bubutɔ. Eɖe ame dzi kpɔtɔ. Fi kae ɖe? Ele xexea nu. Mena be wòanɔ te. Kplɔe va hafi nye dzi nadze dzo. Menye ɖeke le afi sia o. Ahanumunɔ ma. Nya le nyateƒe mea? Nu si gblɔm wole. Fia bubutɔ. Oh, nyemeva afi sia ko be mate gbe ɖe sia dzi o. Vɔ meva afi sia be manya nyateƒe, be míakpɔ akogo be ɖetugbivia. Ɛ. Aha. Fia bubutɔ, nèhiã ametakpɔkpɔ tso tɔgbuiwo gbɔ. Ame sia ame tsri nya nye gbɔ. Ele yi ge le madidi me. Aleke? Aleke? Anyo wu be mawu ɖokuinye fifia ŋutɔ. Anyo wu be maku. Be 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 Mambila dukɔa nanya be lãkli noʋu aɖe le dɔ wɔm le menye. Ye le gbɔgblɔ nam be madze emea? Meka ŋu esia katã ku ɖo. Mambila ɖetugbivi aɖe si gbɔ ɖo ŋuti le na nu siawo katã. Enye ɖetugbivi na Maria ke. Eze wanya koko. Enu agbe le mía tɔgbui ƒe fiaɖuɣeyiɣi. Etsi tre ɖe fia ŋu ɖe nyɔnu si ve na via ame adre ɖo ƒe nya ta. Le ɣemaɣia, venavi dzidzi nye nudaka. Exɔ tohehe le dzogbe kple nyɔnu ame adreawo. Míate va kpɔ nublanui nɛ eye wòna wògbɔ. Eku le ŋkeke kpui aɖewo megbe. Mamlɛvi ɖeka le si. Ŋudzɔlawo kple ame tsatsa aɖewo le Mambila woyina ɖe dziƒe. Ya ɖeka koe ate ŋu anɔ ŋgɔ na mí ayi nɔa ƒe yɔdokpe dzi. Me, mese be ame kuku aɖo nu ɣaɣla si woatsɔ tsrɔ̃ lãklia. Azɔ nu kawo le te nɔm kpɔ? Woɖo la tsitre kaba ɖe sia ŋue. Ele be nàdze eme eye nàɖu nu wa. Gbemelã le dɔ wɔm le lãme nam ye le be madze emea? Mate ŋu agblɔ nam be madze eme o. Enyo, mele nane ɖu ge, ne edi mele lia, mele nane ɖu ge. Esia hã le vevie, vitɔ. Ɖu nane. Mele ɖu ge. Fiabutɔ le ɖo la nɔ agbe tegbee. Vɔ waniga ma ema mi yɔyɔ be waniga ebe aba hã. Vɔ gake wò abe fia le trɔ dze ŋkɔ. Yi ta koe me dzɔgbenyui do nɔ. Enyo, ne be nya nu ku ɖe akogo eze wɔn be mamlɛvia ŋuti. Azɔ gblɔ nu si nènya. Fia bubutɔ, nye menya ɖeke gblɔ be ne aha ɖeke mekpɔ va ge ɖe asi me nam oa? Leke ta nàva nɔ nu ɖo ne fiɔ kple eƒe ŋutimewo le fiasa me? Egɔme ɖe, kpɔ e, a, akata. Woyɔ be akata, vɔ gake mate ŋu ahe o. Akata megblɔ na wo be mahe wo le anyigba maxɔe se o lo. E, e, eme kɔ na woa? Nye, nye melɔ̃na nu mɔ. E, eme kɔ na woa? Azɔ fia bubutɔ, kpɔ ɖa. Ŋlɔ be ame yawo. Ma ame yawo nye ame yi dim le lo. Gbakpɔ wo gbɔ. Ne be yeanɔ agbe didi ake gbanɔ ame yawo yome. Vɔ mi tu ahanya vɛ nam gbã. Wò ya ame nyui ɖe le nyi mele yome nɔ. Ehɛn, akpe nɔ kaka fia bubutɔ. Akpe. Mawu ne yrɔ. Fifia mate ŋu ƒo nuƒo. Fia bubutɔ, fia bubutɔ kpɔ nu ɖeka menye ye koe nyi be Mambila be fia ɖeke metrɔna le yi be nya yome o. Nu ka ŋutɔe nye esia wole nya gblɔm ko fia bubutɔ mi ɖo la ko. O, o, megatutui o, megatutui o. Esia. Nɔ anyi, ɖe asi le eŋu wòayi edzi. Mina wòagblɔ nu si le esia. Fia bubutɔ hɔhlɔ̃ koe, ŋgba de nu eme nɛ o. Akpe nɔ kaka fia bubutɔ negba yi edzi. Fia bubutɔ nuɖoɖo nye gbãtɔa ye nye ya. Nu yi medzea ye nye be fia bubutɔ ɖe miekɔe gbe le fia ƒe ʋu me. Eʋu gbagbe. Fia bubutɔ ya gblɔ mi le ame ʋu kpata o lo eʋu gbagbe Amerikatɔwo ƒe ʋu. Eme le kɔkɔme. Fia bubutɔ nye le ŋkɔ nɔ gbolo megodome nɔgbe mele si be vitɔ fiavia akpe nɔ. Fia bubutɔ bubu ke gba nye ya. Nye dza nye tatɔ na ame tiatia mawo. Ame tiatia manyi tatɔ na wo. Fia bubutɔ enya ɖe sia ɖe yi gblɔ ge mele ɖoɖo nye ɖe sia ɖea woɖo la wɔ edzi. Meka ame yi le nyo. Eme kɔe akpe. Azɔ efia ne míatsɔ wo nua nuwu kpɔtɔe kpɔtɔea nuwuwo be nuwuwoa. Le kpɔa fia bubutɔ ame sia ame nya le dua me be srɔ̃ mele asinye o. Fia bubutɔ ele nɔ be la ɖe srɔ̃ nam. Esrɔ̃ yi ke nya kpɔkpɔ ale gbegbe eɖo la dze tugbe. Mele to ɖom o akpe nɔ kaka Mawu be ame dɔdɔe le nyo. Fia bubutɔ ne le lɔ̃ nu yiwo katã me gblɔ fia nɔa akpe nɔ míate ŋu ayi ŋgɔ. Enya nyewo ma meɖe fu o. Woklo kpɔ gbɔ be mɔzɔzɔ sia nava eme. Mawɔ ɖe edzi fia bubutɔ. Le kpɔ ame yawo katã le gia fiafiwo. Mina wòadzo le afi sia.